ការពីប្រៃនាយមានគ្រួសារក្រីក្រមួយប្តីប្រពន្ធពីរនាក់មានកូនប្រុសម្នាក់ដែរកូនប្រុសរបស់គាត់នោះគឺជាមនុស្សខ្ជិលហើយចូលចិត្តដើរលេងណាស់ចឹងហើយបានជាពុករបស់គាត់មិនសូវចូលចិត្តកូនប្រុសនោះទេមានថ្ងៃមួយនោះប្តីរបស់គាត់ក៏បាននិយាយជាមួយនឹងប្រពន្ធរបស់គាត់ថាម៉ែវាអឯងឃើញទេថាកូនរបស់អឯងខ្ជិលយ៉ាងនេះបើសិនតែជាខ្ជិលបែបនេះទៀត ឯងប្រកាសជាយកទុកដាក់ខ្លួនហើយតើកូនប្រុសខ្ញុំយ៉ាងម៉េចបានជាឯងចេះតែខឹងកូនរហូតនោះកូនប្រុសតើអញ្ចឹងឯងគ្នាទៅចេះធ្វើការងារផ្ទះអីវាអញ្ចឹងតើបានជាកូនខ្ជិលនោះកូនប្រុសបើសិនជាបង្រៀននោះការងារអ្វីក៏ចេះធ្វើដែរមិនថាការងារនោះគឺជាការងារមនុស្សប្រុសឬមនុស្សស្រីនោះទេស្រេចតែកូនទៅ ឯងកុំទៅចាប់កំហុសកូនធ្វើអីនៅពេលនោះកូនប្រុសរបស់គាត់តុលាក៏បានដើរចូលមករកឪពុកម្តាយរបស់គាត់ហើយមិនយូរគាត់ក៏បានដើរមកដល់អ្នកម៉ែតើអ្នកម៉ែមានប្រាក់ដែរឬទេអ្នកម៉ែឲ្យប្រាក់ខ្ញុំបន្តិចមកខ្ញុំត្រូវការយកប្រាក់ទៅទិញអីហូបនខេងទេព្រឹកមិនទាន់ក៏លាដៃសុំលុយទៅហើយហើយមួយថ្ងៃៗគឺមិនចេះធ្វើការអ្វីសោះឡើយ ការងារពុកកັບអស់រីទឹកឯងមិនដែលចេះជួយនោះទេម៉ែពុកបានថាឲ្យខ្ញុំទៀតហើយខ្ញុំធ្វើអ្វីក៏ពុកមិនដែលពេញចិត្តខ្ញុំឡើយក្មេងគឺបែបនេះហើយឯងកុំថាឲ្យកូនអីចាំម៉ែយកប្រាក់ឲ្យណាកូនហើយកុំទៅស្ដាប់ពុកឯងនិយាយអីឯងចេះតែអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានជាកូនឯងបានចិត្តខ្លាំងណាស់ ខ្ញុំឈប់និយាយហើយខ្ញុំទៅរកចំការវិញឯងចង់បណ្ដោយកូនរបស់ឯងខូចទៀតក៏តាមចិត្តរបស់ឯងទៅចោះពេលនោះពុករបស់តុលាក៏បានដើរចេញទាំងមិនសប្បាយចិត្តតទៅសោះចំណែកឯម្ដាយនៅតែតាមចិត្តកូនរបស់គាត់កុំស្ដាប់សម្ដីពុកឯងឯណាកូននេះមកពីពុកឯងធ្វើការហត់ពេកទើបគាត់និយាយបែបនេះដាក់កូនសូមកូនកុំកាត់ច្រើនឯណា ខ្ញុំមានសំណាងណាស់ដែលបានម៉ែស្រឡាញ់ខ្ញុំកុំអីប្រហែលជាត្រូវឃ្លាតឆ្ងាយពីពុកម៉ែដូចជាអ្នកជិតខាងរបស់យើងដែរហើយមិនអីទេកូនយ៉ាងណាកូនមានម៉ែម្នាក់ដែរតើបើកូនចង់បានអីក៏ប្រាប់ម៉ែមកចុះម៉ែនឹងឲ្យកូនគ្រប់យ៉ាងតាមដែលកូនត្រូវការខ្ញុំអរគុណម៉ែហើយណាខ្ញុំស្រឡាញ់ម៉ែខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងម៉ែក៏ប្រញាប់ឲ្យប្រាក់មកកូនមក ព្រោះថាកូននឹងយកប្រាក់ទៅទិញអីហូបចាំម៉ែយកមកឲ្យម្ដាយរបស់តុលាតែងតែតាមចិត្តកូនគាត់រហូតដូចនេះហើយបានជាកូនរបស់គាត់បានចិត្តយ៉ាងនេះក្រឡេកមកមើលពុករបស់តុលាវិញគាត់បាននឹងឲ្យក្នុងព្រៃមួយហើយគាត់បាននិយាយតែម្នាក់ឯងថាខ្ញុំមិនគួរណាបណ្ដោយឲ្យកូនប្រុសខ្ញុំខ្លាចទៅជាបែបនេះសោះបើសិនជាម៉ែវាមិនបណ្ដោយបែបនេះទេ កូនរបស់ខ្ញុំក៏មិនខូចអញ្ចឹងដែរប្រសិនជាខ្ញុំមានកូនស្រីម្នាក់ទៀតខ្ញុំគិតថានឹងសប្បាយចិត្តជាងនេះព្រោះថាកូនស្រីអាចជួយការងារគ្រប់បែបយ៉ាងហើយនិយាយស្ដាប់គ្នាស្រួលជាងកូនប្រុសតែវាមិនអាចទៅរួចនោះទេមានតែបណ្ដោយតាមនឹងទៅហើយពុករបស់តុលាក់នៅតែអន់ចិត្តចំពោះរឿងនេះនាងប្រឹក្សាឯងក៏បានមកដល់ មានរឿងចម្លែកមួយបានកើតឡើងគឺក្មេងស្រីម្នាក់ដែលមានកាន់ផ្កាកូលាបបានដើរវង្វេងនៅឯក្នុងព្រៃមួយហើយនាងក៏បាននិយាយថាតើទីនេះជាទីណាទៅហើយខ្ញុំគឺជាអ្នកណាគេដែរតើខ្ញុំគួរតែធ្វើយ៉ាងណាទៅទើបអាចដឹងពីប្រវត្តិរបស់ខ្លួនឯងបាននោះអូនៅទីនោះមានផ្ទះមួយតើខ្ញុំគួរតែសុំគេស្នាក់នៅសិនហើយ ក្មេងស្រីម្នាក់នេះបានដើរទៅរកផ្ទះរបស់ពុកម្ដាយតុលាហើយមិនយូរប៉ុន្មាននាងក៏បានដើរមកដល់តែគ្មានឃើញនរណាម្នាក់សោះឡើយសួស្ដីម្ចាស់ផ្ទះតើមាននរណានៅទីហ្នឹងសួស្ដីអ្នកណាហ្នឹងមកលលាអីនៅមុខផ្ទះរបស់ខ្ញុំពេលនោះម្ដាយរបស់តុលាក៏បានដើរចេញមកហើយគាត់ក៏បានសួរទៅកាន់ក្មេងស្រីម្នាក់នោះថា តើនាងជាអ្នកណាគេហើយចង់បានអីម្តេចក៏មកលូឡានៅឯមុខផ្ទះរបស់យើងអញ្ចឹង
Đấy có ánh mà nị dây ai bần tích sòn chân. Ai khi nhóm xung tố phong nạc mình, khi nhóm mình chạm thà khuôn ánh chi nạc nạ nụ tê. Tại nạc mình chúi khi nhóm phong nà. Thà giang mệt ni, ánh chạm khuôn ánh mình bàn tích ấy. Thà ánh chi nạc nạ kê nụ. Ánh đừng tê thà khi nhóm mình ca nghi chả nạc đời trời thua. Xùm ánh chẳng tư, cũng ai khá bế rồi bọc nhóm ấy. Tại nạc mình, ác ai khi nhóm cho tức nông tê rồi bọn nạc mình phong bàn tê. Bố thà nơi khẳng gài ní cho trò chạy khẳng nè. Mình ai nụ tê, khi nhóm đếch nâng ách ai mình nụ đạc mình sqoát. Cho tức nông tê rồi bọc nhóm bàn tư. Cho bà sân chìa niếng chìm nụ mình lo. Rước co chì chào nụ. Tại khi nhóm tốc chật niếng bàn nhận ná. Tê, khi nhóm mình chăm thật khi nhóm chì nạc nà mên. Tại khi nhóm hiên nị dây đời xmô. Thà khi nhóm mình mên chìm nụ ạc rõ được đề mình kịch nụ lai. Đói cái đầy ảnh ếch xô mình chui khi nhóm phong tờ nè. Bố khi nhóm mình khơi miên nạ nà nơi các bài ní tiền ưu tê. Chò niếng mất mình đá tập hùng khẳng một nụ tiệt tứ. Miên cửa xa chả nà để chăm chui niếng. Mình chăm bách miên tại cửa xa khi nhóm nụ tê. Khi nhóm bật chìa mình miên bồm non ạc rõ mê nà nạ mình. Xôm nạ mình mê ta chui khi nhóm phong tư. Khi nhóm mình tục chật nụ tê. Rút thà niếng mình chăm xong bây tại chung khuôn ánh. Rước co khuôn ánh màu bình nà phòng nô. Ta miễn rừng ở vầy tư. Mấy bạn chỉ lô làm lấy mai vi. Bế nụ bà đầy rồi bỏ cốt có bạn đào mọc đo. Hai cốt bạn đào từ chật bà bôn rồi bỏ cốt. Rút co xua từ kèm bà bôn rồi bỏ cốt thè. Ta miễn rừng ở vầy mên tê mai vi. Mấy có bạn chỉ lô lá khăn mà lấy. Rút chọc mình xe mẹ nụ. Cứ chỉ nà kê tư. Không anh sợi mà nẹ ní, chia nẹ ná có khi nhóm mình đang đợi khi nhìn nào bột viê. Mơ niên cho, niên mình chăm thác luôn ai chia nẹ ná. Móc bì ná, hai mình chung mùa quầy nụ tê. Niên bật chia chùm lại khẳng ná. Bật chia chùm lại mình hơi, mai viê. Ta niên cạt ấy, mà đạch bàn chia mình chăm luôn anh so hành chân. Ta ấy ở vầy đã chùm lại nụ. Niên chăng rùa nấu bà đè rồi bỏ dân nào bột viê. Khi nhóm mình tục chật ỏi niếng xin nạc nơi tì nì nụ tê. Tại bà ta mơ xung liệt bông bẹt rồi bỏ niếng. Niếng bà hai chị con sấy rồi bỏ nẹ miến. Đài bông bình tạm phơi cơ thạ ban. Ta ánh kết được khi nhóm đài rồi tê. Khi nhóm mình chỉ bà tha dàng nà nụ tê. Niếng bà hai chị con nẹ miến nụ hai. Ta ánh chóng thơ vơ dàng mấy bình tò tiệt tứ. Cùng tha ánh chóng dột niếng mặt nơi chùm mùi ná. Trời hơi. Khi nhóm chọn chân châm khu mình xảy mà nẻ ní. Ở đâu chỉ cốn được bỏ dựng chân. Ta ánh vô đôi đầy khi nhóm đi dây đại rực tê. Mình ai nụ tê. Bụi dưỡng miễn côn bỏ mẹ hai. Bao chân châm khu mình xảy mà nẻ đi tiết. Bụi dưỡng chỉ bắt chỉ trớ chùm nai chả ná. Khi nhóm kịch thà niếng. Cứ chỉ cốn nẻ miễn. Bỏ sân chìa bụng mặt đài rồi bỏ niếng. Bàn mặc đồ nú. Dưỡng bỏ hai chị bàn mẹ prát chả ná. Tại thà bà ai mình chân châm tế. Khi nhóm nâng chân châm niếng lại khuôn ai hơi. Ô trời hai. Bà ai nị dền chân. Khi nhóm chân bà đồ chết mọc chân châm khám anh sẽ rèm nạc nị đài hơi. Chân khi nhóm nâng tờ tù niềng cho. Bà đây đọc bọc quát. Mình bàn kết bì rướng chân bàn trọc xâm bát được bà bôn đọc bọc quát lại. Quát bà chỉ chân bàn niếng mọc thuốc chì con sẽ rèm đọc bọc quát mên. Chúng ta ai rưỡng chỉ cầu nạc miền nốt quát nị giấy bố thật chẳng ai bà bôn được bỏ quát từ tuốt niên mọc chân chấm tại bần nó. Hai bà đây bà bôn nốt cậu bàn tờ nị giấy chung mùi nâng khám anh sẵn mà nạc nụ tha. Dớn nâng từ tùa ánh mọc phơ chỉ cầu sẵn được bỏ bụi dớn dần cho. Bố dớn mình chẳng ai ánh tờ nà chẳng ai tiệt tê. Bố khai ánh miền cổ thân á. Ô, bắt mẹn rưu nạc mình, khi nhóm rực rìa khăn ná, đài nạc mình nị giấy đổi ní. Trời hơi, dân ba nị giấy chứ mùi vật bôn rồi bỏ dân rùi hơi. Tha nâng tụ tù ánh thua chứ côn rồi bỏ dân. Chắp bị ngay xa ai nị tư, ánh của ta hơi dân tha bọc tự cho. Hơi chùm này ai chứ mùa nụ bọc bia, dân của ta hơi niến tha dân mạch tư. Chùm bùa chứ mùa nụ cư này, cái nhóm ba nực hình hơi. Không bình xe mình nẹ ní, bàn cánh ca của lạp máu. Chân bùa dân có hơi niến tha của lạp tự cho. Ta dàng mạch đáy mày vi à. Ồ nè, bụi dớn nâng đạch mua ai niên thà cổ lạp.
chấp bị ngày này tới nên trời ru nơi tì ní đói bà chú mua thà cô lạp. Cô lạp bất chìa bì ruột lặng ná. Khiếm ô con này tầng bì hai để bàn đạch mua ai khiếm nâng prong tự tù khiếm thua chì con rồi bọn này tầng bì. Tăng tài bị ngày này mốt cô lạp bàn tự tù ai mong ru nơi tì ní. Hai bộ kế cậu bán riêng trong cần lại muối ai nên sẵn nơi. Nếu bật sẽ cậu bán mật đó mà đáy nâng cồn bớt cậu bán tên này dây khí nơi ai khăn ông tê. Bước lại cô lạp đạp lứ bị ca xoắn tên này rồi bỏ mai con có tặng bì. Mai, ta không anh xoay mẹ ní cứ chỉ nên ai kê tư. Mà đích bán chỉ bốc hai niên thả con bình bình mọn chân mai. Cùng thả bốc lụi miên bốn mà nẹ tiện nà mai. Ốt tê cồn bớt, mình miên rương bài bằng tê. Nhiên bà hai chị con xảy nhạc miến đại trâu bông nguyên pháu nạ con. Bà dân từ tùa niếng mọc chẳng chấm. Hai bông mặt đài niếng mọc rột quanh nú. Dân bà hai chị bàm bà giói khá nà. Ta anh dù tê con bà. Bà anh chẳng mến lọ hai mai. Bộ dân nâng từ tùa bàn bạc là hai mến tê mai. Dù mình trúl bộ dân nâng ai khai thịt chi nhạc miến tiết phong còn mình đăng. Trâu hai con. Hai dân trâu dục niếng mọc chẳng chấm. Rùa niên miếng bà giáo chả ra nà. Mặt đáy nâng con kết cư tại bì rừng miệng bà tại bà nọ. Hai bộ kế tăng tay sân khâm thái nâng bàm bà giáo bì cô lạp. Cô lạc mặt mớ bọc rộ bò tụ lá nâng cô lạp vĩnh. Bộ kế cơ bà nị dây khí nâng ai mục tè thè. Cô lạp con, ta anh chăm bàn khlạc là hơi rừng nữ thà. Anh chia nẹ nà, hơi mọc bì nà nu. Anh nị dây bà bốc bình tích tử mơ. Ở tế bốc, nhóm chăm mình bà nụ tê, thà nhóm chi nạ nà kế, hơi mọc bì nà nụ. Nhóm đăng trầm thà nhóm đào rồ hốt tớp ban chi mọc đò tì ní. Bỏ ánh mình chăm thật luôn ánh chi nạ nà, có mình ấy đề nà côn. Tại thà, cũng mừng khoam luôn ánh kháng bếch, bốc mình bàn thà ấy nụ tê. Hơi, cho ánh, chóng tơ châm ca cho mùi bốc đài rử tê côn. Châm ca, cứ châm ca mình tế bốc, nhóm có chóng tơ đài. Bước nhóm mình đã ban tư tì nụ nụ tê. Nhóm ai chui ca nghĩa bốc ban khá đai nà bốc. Nì anh chè thua ca đai mên tê. Bốc mình hiên ở anh thua quay nụ tê. Bước kịch thả anh mình chè nà con. Ca nghĩa nhóm ai thua ban tật ọ nâng. Xong khán ai tập bốc bằng riêng nhóm nâng chè thua tạm hai. Bà anh chẳng chăm bốc nôm anh tơ chì mùi cho. Giang ná có anh ai chui cắt máu nâng xoay bác cá oi bốc bàn khá đai. Bé nụ bà bôn được bọc cốt cậu bàn đào mở rộp bụng kê. Hai cốt mọc đó cậu bàn xuống tự canh bụng kê tha. Nị anh chóng nông khní tên à nâng. Mà đếch con nị dây khní sợ bài chật mà lé. Cứ nhóm kết tha chóng nông côn thì chui ca nghiệt nhóm nơi chùm ca nâng ná. Tại anh miên ca quay mên tế. Mình nút đôi cô lạp ní chết thơ ca nghìn chân chân nu. Anh chết tên ní dạy hai. Không mến xảy ra nốt đôi chì niến. Mờ tới mình chết thơ ấy xong bây tà mì giang. Ở tế mai, khi nhóm mình mệt bạp năng nụ tê. Ca nghìa với có khi nhóm ai thơ bạn đây. Ai tế khi nhóm phía dìm nà mai. Chớn đôi chì mình chọn chư nụ tê. Thả anh thơ kê ca bà nu. Viết bật chì cù ai chùm lại khẳng ná. Anh mình cua ná nì dây đạc bài nì tê. Cô lạp giang ná có quan trên tổ lá khẳng ná. Niếng chọn chè chùi cái nhóm thuở ca. Mình đôi chê tổ lá. Tăng bị đăng cái đầy mọc. Mình đáy chè xua nóm cái nhóm bài nì tê. Anh cua tài dô lúc luôn anh hơi.